Nou ena enn sel lavi. Ena enn zenn fam amerikenn ki apel Jane, sou le nom de Nightbirde. Premie fwa mo tann parl de li, se dan American Got Talent, kot li ti sant enn so bann sante orizinal ki apel It's Okay. Sa zenn fam la, li ti ena sa lepok la zis 2% sans viv. Donk, li ti malad, li ti ena kanser atraver so lekor, ti ena zis 2%. Pourtan, boukou dimoun dan sa sitiasion la, petet zot panse ki se lafin d'enn lavi. Li fixe so lizie lor sa 2% ki reste la. Dan sa 2% li reste la, li desid al American Got Talent, kot li sant sa sante It's Okay la, e li gagn the Golden Buzzer. Avek zis 2% lavi ki li ti reste pou viv, li finn viv li erez, li finn akonplir enn so bann rev e li finn inpakte lavi bann dimoun otour de li, e enn bann dimoun so lavi ki linn inpakte, se mo lavi. E ena enn kotasion ki li dir, "You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy." An dot mo, li pe dir, to pa kapav atann ki lavi nepli dir avan ki to desid pou et ere. Sa fraz la inn mark mwa ziska zordi. Extra profon sa. Nou tou pas par bann problem, par bann sitiasion difisil, sakenn nou, koumsi nou fer fas a sa bann problem la, nou reponn a sa bann problem la, nou reazir plito a sa bann problem la diferaman. Me sa madam la, sa zenn fam la, ti ena zis 2%, zis 2% sans viv. E lane kot li al pas sa odision la, li gagn Golden Buzzer e li dir sa fraz la: "To pa kapav atann ki lavi nepli dir avan ki to desid et ere." Kouma sa fer mwa reflesi, nou ena enn sel lavi. Kouma nou pe viv li? Personn pa kapav dir ki pe atann li vremem demin. Ena, mwa ena enn tonton, malerezman, li mor dan so somey, li al dormi, landime pa'nn leve. Zame ti pou pans sa. Me to imazinn twa, nou pas laplipar nou letan tris. Li pa nou fot sa, pas nou tris. Li pa nou fot. Defwa nou, laplipar di tan nou bann viktim bann sirkonstans, nou viktim bann lezot dimoun, zot mesanste, zot nwarte ofon de zot. Me kouma nou pe reazir vizavi lavi? Kouma nou pe cope toulezour? Kan nou pou ere? Kan nou pou ere? Eski nou pou atann ki tou nou problem fini avan ki nou desid et ere? Sa sel lavi ki nou ena pou viv la, si nou pa viv li bien, nou pa pou ena enn lot sans. Nou pena enn lot sans. Donk, letan mo ti ekout sa, mo finn pran ladesizion, mwa, fer mo maximum kont lagras Bondie e lafors ki Bondie done pou fer tou pou et erez. Mo finn pas par boukou eprev dan mo lavi. Mo donn boukou konsey. Mo kontan ankouraz dimoun parski mo kone ki vedir et o pli ba mo lavi. Mo ena enn sourir lor mo figir, me mo finn konn boukou, boukou moman plore tousel dan mo lasam. Anferme dan mo lasam, plore, mouy mo lorye. Mo kontan ankouraz dimoun, me mo finn konn boukou moman dekourazman. Mo bien ouver, akeyan avek dimoun, me mo kone ki vedir et rezete. Mo kone ki vedir et abandone. Mo kone ki vedir et desi. Mo kone ki vedir et desi. Sa to bann latant, to pa gagn seki to ti pe atann. Mo kone ki vedir esek, mo kone ki vedir fayit, mo kone ki vedir anter enn mama, mo konn tousala. Me mo pa finn les sa bann sirkonstans la determine ki mo pou ete e kouma mo trouv lavi. Par lagras, mo pa ti pou la san Bondie. Pa par mwa sa. San Zezi, mo pa ti pou la. Desizion mo'nn pran, mo pa pou atann ki mo aret gagn problem avan ki mo erez, parski mo ena enn sel lavi. Mo anvi viv li bien. Donk, si defwa mo fer fas bann sitiasion difisil, kot alinterier de mwa ena bann konfli, mo amenn sa devan Bondie, mo deal ar li direkteman. Mo pardone. Defwa li pran mwa kelke semenn, ena kiksoz li pran mwa kelke zane avan mo resi pardonn bann dimoun vreman ki'nn vreman, vreman, vreman bles mwa, me mo'nn fer li. Parski pa pardone, li touy twa sa. Mo ena enn sel lavi. Mo pa pou les bann zafer nwar, kouma pa pardone, kouma koler, rankinn, zalouzi, amer dimoun, mo pa le sa, non. Mo le viv bien. Parski tou bann move santiman to gard alinterier de twa, to le to pa le, li pou sorti atraver bann sinptom dan to lekor. Boukou dimoun, mo konn bann dimoun ki mor ar tristes, ena dimoun mor ar koler. Wi, bann move kiksoz ki nou garde alinterier de nou. Si nou pa les sa ale tir li, li pou sorti par maladi dan nou lekor. Li pou sorti par sinptom. Nou ena enn sel lavi, kouma to'nn desid pou viv li?